İşte bizim de son durağımız Sivas olacak ve Birgül Yazıcı bizlere aktaracak. Birgül, sana da iyi bayramlar diyelim. Cumhuriyetimizin 100. yaşı kutlu olsun ve sözü hemen sana bırakalım. İyi bayramlar Esra. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyet'in temellerini biz burada attık dediği Sivas Kongresi'nin düzenlendiği Kongre Müzesi'ndeyiz. Cumhuriyet'in mihenk taşı diyoruz Sivas Kongresi için. Çünkü Sivas Kongresi düzenlenirken yurdun farklı noktalarından gelen 38 delegeyle beraber Sivas'ta yapılan bu kongre ilk kez bir milli meclis görevi gördü. Farklı meslek gruplarından, farklı şehirlerden gelen 38 delegenin aldığı önemli kararlarla beraber şu an müze olarak kullanılsa da dönemin erkek lisesi olan Sivas Lisesi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması için en önemli adımlar atıldı. Bağımsızlık meşalesi Sivas'ta lise öğrencilerinin oturduğu bu sıralarda yakıldı. Yurdun farklı yerinden gelen delegelerle beraber artık milli sınırların değişmez ve bütün olduğu, milli mücadelede tüm milletin topyekün bir şekilde kendini savunması gerektiğine dair en önemli kararlar Sivas Kongresi'nde alındı. Mustafa Kemal Paşa Sivas Kongresi'nin ardından 98 gün boyunca daha Sivas'ta kalarak Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılabilmesi için alınan en önemli kararları milli mücadelenin Ankara'da kurulan meclisin kurulmasından önceki tüm süreçleri Sivas'ta yönetti. Bu yüzden de aslında Cumhuriyet'in temellerini biz burada aldık ifadelerine sık sık yer verdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin oluşabilmesi için bir araya gelen, vatanın milli bütünlüğünü koruyabilmek için bir araya gelen bir Kuvayi Milliye Birliği vardı. Sivas Kongresi ile beraber bu Kuvayi Milliye Birliği'nin artık sistematik bir vücut bularak mücadelesine devam edecekti. Manda ve himaye ilk kez Sivas Kongresi'nde kesin bir dille reddedildi. Peki yoktan var olmaya çalışan, aslında dönemin askeri ve maddi gücünü de göz önünde bulundurursak, neredeyse sıfırdan başlamaya çalışan bu millet manda ve himayeyi reddederse ne yapacaktı? İşte vatanın bölünmez bütünlüğü ve milli mücadelenin topyekün olarak ilerleyebilmesi için Mustafa Kemal Paşa şu sözleri sarf etti. Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tektir ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm. Arkamda gördüğünüz Sivas Lisesi'nin bu sıralarında, küçücük sıralarda 38 delege Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden var olabilmesi için, bugün 100 yaşına gelecek asırlık bir çınar olabilmesi için önemli kararlar aldı. Ulusal bağımsızlık mücadelesi, milli mücadele ateşi Sivas'ta yakıldı. Ankara'da bir meclis kuruldu Sivas'tan sonra. Bu meclis kurulmadan önce kongrede alınan tüm kararlar ve farklı şehirlerden gelen delegelerle birlikte aslında Sivas'ta ilk kez bir şekli ve alınan kararlar itibariyle bir meclis kurulmuş oldu. Misak-ı Milli'nin sınırları çizildi, Kuvayi Milli Birliği sağlandı. Vatanın bölünmez bütünlüğünün ya istiklal ya ölüm parolasıyla asla vazgeçilmeyerek savunulması gerektiğine dair en önemli kararlar Sivas'ta alındı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti bir asırlık koca dev bir çınar. Kongrelerin tamamlandığı, artık milletin kendini savunması için başlangıç olan savaşın son kongresi, son kararlarıydı. Sivas'ta alınan kararlarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması için Kuvayi Milli Orduları ile beraber millet artık kendisini savunmaya başladı. Bugün 100 yaşında olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kutlanabilmesi için Sivas'ta da çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Şu an o kongrenin yapıldığı müzenin içindeyiz biz. Hemen dışarıda oldukça coşkulu bir kalabalık bekliyor. Saatler 10 çeyreği gösterdiği an itibariyle güzel bir kortej yürüyüşü başlayacak ve Mustafa Kemal Paşa'nın en büyük eserimdir dediği Cumhuriyet'in kutlanabilmesi için bu kongre merkezinin önünde Sivaslılar toplanacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü kutlu olsun, nice yüzyıllara, nice asırlara diyerek bu önemli kongre merkezinden sözü yeniden sizlere bırakalım.